Bandolo msango mbe na binyo. Onyola bon bunya bandedi di malalanga sonaponda obona eber bepasi di bois mwemba mwaba na miba. Ndena dilangemo e sele biso di longe bwambwa dipita Yesu enyam. Bwambwa dipita Yesu enyam. Tata na londi tena mutam. Nenu sungabe nu posobe. Nemu na loba na tondobe. Mulango mwamu na mwenge mwamu. Osesa Yesu musungeda. Mulango mwamu na mwenge mwamu. Osesa Yesu musungeda. Etengen tete na okusane bisoma soma. Namse e alango awa niangum namse e alango o dinala Yesu Kristo. Amen. Bona ebe be pasi dibwa mwemba mulonde mwaba na miba. Oten jena di wele o langana kaponda mbenda mambo mese mama sangisabe ponde na maya. Esibe koma la maya la kisedi titi. Amen. Yende nje yenene ibiane pe okolongon lamboa. Nge emabinge peso biane tongweana maya ma Yesu. Esibe koma bela maya la kisedi titi. Nika ya pulande otutele biso. Na disi yanga tom maya ma Yesu makoma be. Jena diwele jemba. E bolo yena mama yama benno. Onyola su ndena onyola laki sabe la miobe masu. Esibe koma be la maya la kisedi titi. Muna tete muna yeye. Mayama Kristo mende mayama tiki. Odi janda pende adiele no biso. Emblan ya kengenge. O nyola ebola mama ya. Ke e otebedi onongo pasa ni sukan mwemba na bokwe di bao. Disi yanga mayama matese biso wonja. Obosobwa tonji kanya ya di use. Esibe tutele biso. Oko oma use. Maya ma Kristo. Ma moa. Miobe mese. Mama lene ape biso la kise. Onyola mese. Nde di kwa di soteni kakana mama yama koma beno. Onyola owana mba. Owana mbape. Jangame mbia o lakise. Nyana disanga menjomba lakise bukate otongo bama lakise no biso. Onyola na ya makoma be. Ndi lange pe di koma bela ma ya. Onyola lakise je no itom. Owana onyola ba pepe. Bena bama usane biso. Nginya mayama Kristo.
momene idangwa ne binyo odnala tetem na namdi msangi. Amen. Na itenge na nabolewa masoma o nyole ya lango ya lunge. Owa numa namse binga namse mo odnala Yesu Kristo. Abi abiso tete nadiwele jemba maya mongo. Diwele obia jandala koma belao. Nadibolane museng mwa bibi temedi o Kristo Yesu sangu. Odi alongola muyao. Babi na bi obiboa. Babi na bamabwenjai. Babi na bamabuwe. Babi na babolone muna. Babi na badi mkusa. Babi na bindi bana banyue tete. Tuse bolango tungia na mayama Kristo Yesu. Na mabele wa onyola ndambi ate. Na onyola yene kombo. Anyangum na mabele wa onyola mwemba mongo. Osisele tom na mudimbele mayama Kristo mondi mwenye bongwambasa. Ndi mubiye obolane mo. Ate mubiye obolane mo. Onyola sikimela la kisemona nune utete na mwemba mongo. Ndi na pandi sela manyolo. Na njene isima sese oa. Ebanja maya. Mapo ipende na mapoti se biso na bobe. Dena tonjika nyaya bobende. Namsebo nbunya ulo isemona tika maya mondi mwenye bongwambasa. O dinala Kristo Yesu sangwasu. Amen.